Norm dorngx naaiv duqv heuc hnyungv beiv hiuv, mv baac ninh mbuo yiem naaiv jiex mingh naaiv bung naaiv ndau naaiv, dorngx wuom jorm nyei hluqv zaux nor, zaux mun hiuv mbiuz longx nor. Ninh mbuo njiec naaiv saa taux naaiv daaih njiec naaiv daaih hluqv zaux. Mv baac naaiv hluqv zaux naaiv mv zeiz gorngv zuqc duqv hluqv oc. Oix zuqc cuotv nyaanh nyei. Hluqv yietc nzunc zaux naaiv zuqc 20 cin oc, nyaanh jaaix nyei oc. Naaiv deix naaiv daaih i bung mbong hlang nyei njiec naaiv horngz gu'nyuoz daaih lorqc. Ih naaiv ndoqc zuonx gu'nyuoz i bung mbong hlang douz. Maaih naaic mbong hlang nyei. Taux gu'nguaaic lungh mv baac lorqc, mbong donx jienv gu'nguaaic nyei, buatc maaih om nyei, maaih donx jienv lungh beiv hiuv duqv mangc mv buatc nor oc. Jiez sin daaih maah, caaiv longx jiez sin daaih maah. Caaiv longx, caaiv longx jiez sin daaih faaux gu'nguaaic, an faaux gu'nguaaic daaih be careful oc. Zorqv faaux an gu'nguaaic naaiv don. An longx deix, an bieqc deix. Ok. Naaiv haaix dauh zaqc mun naaiv daaih naaiv hluqv nor, gorngv hluqv liuz zaqc longx aqv nor. Naaiv buatc yuv jiex, yiem nyei yuv jiex mangc njiec ndiev mingh orqc. Mbuo zornc jiex zornc nyaanh ziouc daaih hnangv. Maaih COVID liuz mv daaih orqc, ninh mbuo. Daaih juangv daaih, haaix juangv daaih oc yie. Naaiv horpc zuqc buonv jienv gaengh mv baac mv buonv daaih. Ninh mbuo guai daaih, yie laangz mienh haiz nzengc mi'aqv oc. Yie zorqv gaengh buonv jienv, ninh mbuo aengx koi jienv oc. Namx gorx daaih oc. Ninh mbuo yie daaih orv naaic nyanc, nyanc zuqc gaax hnangv daaih maiv, namx daaih oc. Namx daaih naaic. Mv baac naaic ninh mbuo naaiv, ninh mbuo deic-bung naaiv zieqv jai naaic jai mv nangc zuoqc oc nor, yie buatc hnangv nor ninh mv haih. Mv baac baac siqv haic naaic zungv maaih nziaamv nyei oc. Yie mbuo maiv gunv mienh naaiv, ninh mbuo oix jorm mi'aqv, dangh ninh oix jorm daaih oc. Ninh mbuo baaux nzung daaih la'kuqv nzengc. Baaux nzung yaac mv jorm lorqc, yiem naaic baaux nzung. Daaih meih zingh, daaih meih zingh ndongc naaic faix nor, yie zungv hlo nyei, buatc fangx wuov. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux naaiv dauh muoc naaiv yietc siouc nyei biauv aqv, yiem Mba'lekv laangz nor. Taux naaiv dorngx yaac haiz, yiem haiz, mangc gaax naaiv. Biauv yaac biauv gunv duqv longx. Ninh yiem deix dorngx yaac piuh yaauc gaax lorqc. Mangc jiex ngaanc bung ndau naaiv. Ga'ndiev naaiv mingh gorngv lingh dapc tei dongh naaiv. Ga'naaiv jiex ngaanc bung, naaiv lingh dapc tei. Naaiv yaac mouc om deix daaih mangc mv nangc duqv go orqc. How many feet from sea level? Naaiv mbuo dorngx yaauc gorngv mangc mv buatc nduov, mangc mv duqv go, hoic zuqc mv duqv maaih deix mouc torngv bun mbuo mangc buatc njang nzengc nor yaac gauh yaauc jiex lorqc, gauh nzueic jiex aqv daaih. Naaiv mangc mv duqv go mouc torngv daaih. จากที่นี่ใช่ไหม ไม่รู้อะ ถามเขานะ Naaiv mbuo duqv aamx daaih mangc duqv mengh mengh bun lorqc mouc om haic. Naaiv yaac mangc mv buatc, qiemx bung yaac, qiemx bung buatc faaux mbong faaux buatc juix deix nyei oc. Naaiv lauh haic mv buatc norm ziu loh. Qiemx bung maaih norm ziu nyei oc. Mangc gaax naaiv, bieqc biauv qiemx bung naaiv jauv jiex jienv ndau. O, maaih nzanc ziu loh, naaiv lauh haic mv buatc norm ziu loh maah oc. Zungv naaiv ndiangx-guaa juangv daaih ninh baac dimv duqv ninh mbuo zouv daaih, oix zuqc gomv jienv ninh, mv bun ninh wuov mv nangc namx bei. Ga'naaiv norm ziu lomc oc. Ndau qiex maengx maaih deix maaih zungh maaih torqv maaih ziux biouv nyei. Nice, very good. Yeah. Hiuv naaiv ziux maengx mbeix lorqc, mbuo naaiv mbuo mv hiuv duqv ganh nyungc deix ziux mbeix hiuv. Aamx jienv naaiv ziux biouv nzuonx mingh hnangv deix hnangv gox mbuo daaih gaeqv daaih nyanc oc. Yaac duqv daaih mienh ndui-ndui nyei oc. Mingh laangz buangv nzengc mingh gorngv oc. Yietc norm jauv lengh lengh nyei. หนาวนะ ไม่หวานเลย